pian sual le phar charin tlai lu ta nei lo upa ten an lo ti chu vadik te lul em ti a sei chin chu chiang takin an hre mana valupa ten loilu ta ka chuan zolbu ka leng ho po chun trin ta sang sanga Thingsen mi Káwl Tlangpela bung som ni pangana ziak tu Tmawii chutia zolbuk ti an hriat an soi ve man si lo chuan an ngai tu na ti thuin mi tu ma hin mu sit le endong thei kan ni lo zia chun ngai tu ro rowa hunrem chang ma sabera inzir tir thar le an tumran bokani an kom chak thim china lo ding reng to Tlangpela te chu in leng an lo chu vele an lut ngal wata anu mut ma nan man nge an tum khani ya anu po lo lemengin afa paril ru tur don saka shezo lo lo se adu pui ta zo kani kanu khaile afa pai na ron ti ngota chuan anu po chu nui saka taya kamuta chuak to vio sin ithil vei zong la hi vei burmai zela ipa hi chiwan chun fu tak em ani le o ka hril zo lo long cheu chutiang thu ka hriat chuan ipa chu damrin na pakhat ma ka nei to lo chewa pa thangrue le zel chutianga om chu ma ka ni ti mai lo chu soi ngai na po ka hrelo hial zo ka ti chuan khuwa om mi pa ho chu zan chuan lalmuala pung kho min an thok chuak ta a lalpa po chuan kalve tum na sangang mai amai ro chu kumlamina del to ba ka khomun ngak om that lo zong nu naw an lung phanga nge an ti tla tawang chuan a chuak ve ta em lo zo kani lalpa chukan ina po lo kalin in lama omrem chang ho chukan ina le ipathang ruai ti na leng lo chuan an ron leng kha thuang reng mai boka keila in om ngai na ka hrelowa om lo ngot ngai na la ka hre chuang hek lo zan khuan zan hnu chuan jing khowar lama chuan ipathang ruai zok chun buk thlang loka engma hrelowa let reng chun muta a ipai ro an la mu chuang lo ani ipa sul hnu le hnu ma chu an han chui ngel thina mumal takin engma ti thei si lo ti chuan mi bowan zon dan ani sari thleng an zon hnuan mu si lo wang chuan ipa ruang aya chang el bung ron zon ho in lung silo zat chungin kan vui liam ta ani ipa silai omna tal po kan hre chuak thei ta si lova keima la chu he khuwa hian van lai tla ang mai kani bok si ipathang ruela chu biak theina har chuak har sia engpo ni se alo har hun ka ngak ru ta top mai ani ipa kha pachak tak mai ani ya an be ronemo ain ring lo lai an be ani ngot lo chuan chuti mai an da bo theila karing thei si lo ama mai ni loin ipathang ruela cheu bok nen rol ra la be ni ta se tu khuang e ni ang enga tinge kalpui tai vela le a thian te pani chuan an chui zui lowa be pon to ve si lo ipa le a thian thaber chi ben nia wang chuan ka ngai tu na chu chol thei ta reng lowa lalpa le a khon bol te po chuan han ngai ven viau thin ma se engti han ti ngai na la an hreder si lo ti chuan hunakal zela kuma vei don meu chuan nang hi ka hring vele ta chia o ilo pia nei pa meli phok fu lu tuk le mi pa fai ni ti ka hria ta ka lom zia le ka nukul na sat zia kha ke nau pum le chongpui le te boxi na han tho ngai na hi om ngang si lova engamo chen chulal po in min khonga in abu zem kan zen pui ol lowa chuti kum khuwa chuni thei si hek lo le khuwa nun za anga ya lung del lo thing del lo tana chu chuan cham chuan kanom bik em lo ani hunaron kal le dewa ipathang ruai po ron si om hret hretin mak tak main tai vela kalpui thian te panhi la chuan engma thu chiang an soi du si lo ni khat chi pathang ruai dam lo kana ka vakal chumi dang tu ma an lo om lova anu pui thi ma khani boka kan pathum chuan kan ti ti mai maya midang hriat ai ro chuan ipathang ruai hiril ru chiang vak lo angin om thin chutia kan ti ti tui viu hnu chuan engmo soi kai zelin ka be sei ruk le be sei ngam si lo chu kan sei chuak ta ale awa mak te lul em tai te kamumang ang chi khani tlat mai atira chuan kuthang ruai hi khoyan tum velova a hriat lo ti tuman nia an be sei lo takin kuthang ruai hi an lo muru vekani ti an hrele si ani ipa kha tai vela tha ani aron ti phong mai chu Tlangpela chu ding zok maya
anu chuan zoi te kuai thule in taya lungai thla zo lo lo ro le ipathang ruwe chuan engma sei chuak ri lo turin minin tiam tir thlapa anun na ata na hlom matin ni ama satia om chan po sa tai vela thian ta sei sakna ni nge a mipa ngai ang har chuak le to lo turan ngai awangin anun na chu in asilai ro chun lak saka anma nin kol ngam loin lal ina anda ta a ti chuan ipa silai ro chu tai vela hian a kol nge in karing het tabur mai ani ipathang ruwe ala chuan chongpuinu kan fapa ten la puitling silowa kan tur ang chu kan tur zo to a nakina kan fa te puitlin huna kan phuba chun la ron la veng chu atitlat mai sia tikhaneng ma sei chuak ngam lovin kan ngoi tareng mai ani kha chu chui pathang ruwe du dan ani ri tlat sia ipa silai koma kha nama ngei na chin chia na siama aram kal tur kain siam pui chang le uluk asilai ruk failain chu ka muin ka chiang ani tuna chuan tlangwal puitling taktakini veta in chu mai ni lovin ka hril ma chain nangma ngein thiliron tong bota sia ihriat nge angai ta ni hi amai ro chu tai te thinrimin ril rufim putlo hau lo la kamit men lai nge hian ipa le ipathang ruwe phuba chulak manin tumdon nia tatan thil soinu mani lawa kha isilai ron hon khai pa silai nge chu nia khuanu kan lama atang ani nge yang atita a chongpuinu mu mangkha pasal thoi sen khatima chin hriat lo tham ral len tur chuan khuanu poin phal lovin alo kel chal mangman tirani ange ti pol zote ani tlanga chuan anu hne na chuan kanu kan lalpa than hrangan uza chewa silai pe katuma ani chuan moi hnai takin lalpa kalome silai chu kanei na in om lo na tura la om hri mai ania nakina aremiti le si puilal ina ka silai in tung sokan walamang chu bute han seng zo photila ati kha ngai na kalo she hau lova tuna chuan ka war ta war mai ani chu upadeu to zok nen apai na lo hril dai to ni don chu uchewa chuan ka puitlin min nga ka ni nge yang le khuanu zara kan damanga kanu lo lungai suang che chunga puwana khian ati ti in min ti mai te se anu na kanun phot chuan kapa fapa tlangwali nei to sin ichunga hriam lek tu te khai rong bol turin karon tir liam thuayanga itharau po zalen takina om to ang iom na hmuna tangkhan min lo thlir rengang cheo kapa in se ru le akut tumdang war pap khopa hum ru chungin a chammol mola zolbu ka riak tura zana rei deuh to wangin mani ina ve chuan an riak ta a riake hantila tlangpela chu mu hil lo ni ma zok an nun hluya don kira si puyan omlai le an no pan hun lai te le an thian kom ho te an poya soipo nilova deng ria le te ko kanan ngei lo mai thin ta chuangai tu na chuan ron in lar zutin si pui khalo chu san lo ni ta se anun na ta na hla ve tur zia te ngai tu thlenga athin rim le muhil thei si lo chu ain let sek ringot mai ani zinga ma ta ka thovin au u chongpui tho ma chuan tui lo choi nga khal veka anu le un lo tho chuan thing khon chan vel chu lo ek manin an tuala chuan a e sa chu lo the thal pheng phung to a anu chuan a faparil ru chu don pui ro in taite imuhil theina nge khai thing e tang khana lang rengania aron tingal vara tlangpela la chuan ril ru in ma ni hring tu nu temeu buman harazia ngai tu no chung chuan khi saka kanu muhil theite reng mai zolbuk lama kan tho ma thang lutuk nen ka zuna lo chuak ve chen sia mani na ria ve mana thotlai ka tum te reng nen ka ko chung lam hian zurem ti ho lo mole alo ti zunga chutian rik barbar lai chuan zalira jing tho po churan chuaka lirnok isam te ka zil thavela awan nok nei noi ve tlangpela chuan alo ti ngal bora zalira la chuan chang boi du lo chuan then suk du chau mai sia thudang dai ron rotnul zoka kan tul ko a hian thil tarila tunge femo
thalemo athem thiam zoki han en chinang miang an soimi Káwl Tlangpela hian kan tual ko po ilo pel ngut na mo chu zahlir na ron ti chuan Tlangpela chu zazak mai le rang zetin in chunga chuan a tlan luta a feile thalngul chu thalfang ne na ron hum chuaka an tual thlang lam hlam nga vel tura chuan a ding wang maya zahlir po chu ron thleng ve ngalin tual ko hlam nga vel tura hla chuan molte hian hnim na achil bet wa a an thian dun chuan samte a khaw fu ve ve ina ai hla an son le ta a fe khaw na chulea chuan rin bial popin alaya te takte in an rin bial le a chu fei mang chuan an in khaw siak ta a zahliran khaw masa in alaya rin te chu fu lo hlau mai Tlangpela ero chuan polo ang reng taka khaw zotin alaya rin bial lai taka chuan fei chu bur tanga wa an fei phoi turan kal chuan rin ai ma in an lo khaw na chu ni in zahlira fero han tran deuh chuan a phoi thei ta maya Tlangpela fei khaw han phoi ve mai tum chu tum angin a phoi thei mai ta hau lo mai trang deuh taka han po ngar po chuan a phoi thei ta tlat lowa a fei mora thir chin bak hret alo khaw pil chu ni in Tlangpela miron phoi pui ta che mole zahlira na ti chuan tlangala chuan nui suk chung chuan ka thapui kala chua du lo ma ati zoi supa zahlira khaw threl tlomla chuan hlamsari vela tangahla bok chuan tol hurin a thian pa fei angul thingan siam chuan khaw khem hlok chu tumberania a han khaw fuwa mai chun rin bial pon ber chu leu zetin a thoi thuak tamaya nui dir tlak chunga tlangan alo en reng lai chuan cafe koi alaron ti zui khoi moi fei koi chu kalo khaw ngi lange ti pa zahlira fei chulak sak zatin zahlira khaw na tang bok chuan han khaw vele zot maya ama fei bur sa ngeng rial chuan han khaw bur le ta chot mai zahlira chuan a thian pa chu mi kara a thei na lo lan tir thadu lo ni ti a hrichiang ta hle mai thalman hun ve thunge ti in ko panga chuan na senwat mai hin kilbet le ta a an kil na mol po chu na lai taka vit burwa in an fei khaw na ai hla hlam som don atang chuan an han in ka siak le ta a Tlangpela chuan kap masa in ngun deuh mai hian han tin wanga na an kil be na molte chu fu ta sia maya zahlira po chuan uluk zeta tin chung chuan han thla vele a an na tar mor chung lama chuan fu ve chatin Tlangpela ka nang ero chuan fu ve talo chutian pani chawan loin them thiam mol lai chuan nizan lama zolbu kan ria lo wangin an thian te ho ngai thalo churon kalin an ni pani la an loin them thiam tlut mai sia lirnok khi kan thil tar le rin khira le mo sa angin han ngai taila a fu chui fu dona itumna takemo asa huwa ta chuan iwa fu mel ta silo ve abik takin du thalatin uluk man lo le hun chep takkara thal thla ngayang chia chuan lazir bel deuh chukan la ngai ni hi ati mek lai chuan hrang le soya lalfa pa saingur ho chuan ron thleng chop chilin an hnung maya chuan rotling ale za chewa chuan ron thleng zui zata chuti mai po ala ni lo cheu valupa siam kung ale valupa ro chua pasal tha hrang thanga thleng mai chuan an ron lang ta phok mai si ama tlanga jok chuan ngai that mel vak lo hian lo en hau maya usiam kung thil dik lo omem ni le zinga chutin ron lan tak phok ni alo le ti zunga valupa la chuan nui hlek lo hian omani mayang chu keini changlo po hin lo la kal don chau ati bul muka tlanga le hlira chu hril hai zetain melin zalira jok chuan enge ni ta usiam kung poi hai nge poi pang zo kem ni le engma la chu kan lo hre hau lova ati chuan za cheu churan in rol vatin poi hai nge poi pang chu nang ma ni khan in hre zo kang chu nizan chu kan pasal thakhual kai pani zolbu kan ron kai lo tlat maya achan thate omani ringin kan ron kalani hi a han ti meu chuan an ni pani chon nui toy ta tak maya anma ni ngai chuan tu kho khai nan ni pani zan khat rol bo chuan hriat an lo ring hau lo khania fei bur ngau mai chuwal upa te chuan pan vatin han phoi mai an tum chun rin anglo ni hau si lo
avela fe kho nan mu bok nen tlanga fe pani tu kho bur jok nge lir no ka kho ve ni kha apalen em hi Tlangpela chuan lo ti vara valu pa chuan zalira chumak ti mel zat hian avamela zalira la chuan avela kho na ka kho na ve abur me ka chutlang tin pela kho na ve thu tak zetin lo ti boxi sum huna lo om vereng zaliani le chongpui chun zot ta te powa chongpui anui mai lain zaliani te chuan ron soi ta zet rewa a u zalira chuan I trong tam in chung om ro alo ti muka Tlangpela Facebook an phoi meu chuan a kho na ko pangpo khok lian kher mai an lo om mek dan le Tlangpela kuthak na le dik lutuk chumakan ti hiala Thingsen khua ke thianga ka po kha ti pal mai ni lo ti an re chiang hle ani voin chulal paro tangkhan kan kho hung na kul chu kan en done moniang le kan zo ma thei lo le chome zon paina fiam te point fiam paila thata ka nge valupa siam kunga ti chuan lungrual mel fe hian an lo bu ngau hloma pasal tha sang thanga chuan ti teu kan pasal tha re ngai vatlo teang u aron ti boka tlanga le zalira point anin fiam na chuan farnu te chulo seng hoi tur tirin pasal tha reng kunga kan tur chuan anin zui chuak ta dama pasal tha renga po alo tlangwal ngang mai a thian tele nau te ho han mu chuan a phul ve hluta Tlangpela na chan chu da na ngai tu kir soka a thian tha te om lai ngei chuan lom thu a hril ta mol maya nun reng kein be sei to lo nuwa pasal tha tlanga hian kanun namin chan sakta ania ani hi kum no pangte in hei khuala kai ta reng mai chu ni sia sala ala theina ro kain hliam ma dewan u nau chawan fe tuma va hluk ka te arul ngan ka te kha zep le vek pikang chu rem chang ma sabera pasal tha tlang thang kim nan tumpang pelang o thang chua pa ni turin ma ba ka nei tlem ta khop mai tia Tlangpela fakle fui pa chuan soi bora anni hola inan lo chak em vek mai sia ama pasal tha renga ber chu adamina kalve manangem le khua kula an hung nan fangkual tur chu ko chua lungdo chuan anin nga khom huk maya athleng ma sahola chuan lungdo bulmai son tlunglo om chuan cheminan loin sa siak lai maya alai hol vela Tlangpela te ho po churon thlengin an rual puile ai nau deute patling tak to thlenga son tlung lei khal an loin sa siak na lam chun pan thuaya an lalfa pa sai ngura chuan han sat ngek maya amami te sa nalaka chuan sat na takani midang le an thian ho ngei po chuan sat zelin an sat lai chungoi rengin Tlangpela chuan lo ena alo nui puile sak thin pasal tha sang thanga churan kal nai sotin tunge sat na ber cheu a sat na ber ron thlang ula kan pasal tha tlang ho hian hanin el lo teu aron ti tamai le mol venga khon bol upa thanglue fapa dar nu na cho chak ber pol ni bokin aruk tak chuan Tlangpela hi thei hlea rem chang om se in buan puemo in elna emo ne so taka hanti mol pho chak ruet thina nima sela khualan chuani khuale in buan ni khua hian Tlangpela hian ama khal le nge thin chuta an khotlangwal chak tha churan thlang chuakin pasal tha ro tlinga le zachewe ro antel du baulova wal upain Tlangpela minga lamri ka wanga tlom la rutak mai dar nu na po thlan chua panga zinga chuan telve in anhan in sa siak tak ta le dar nu na chuan zalira sa thuk zong po chu phatha hau lo mai achem pui chu dik lo ni om taka thlek vung chung chuan a phun nuwa mi palisa na chu te zelina top bera chuan Tlangpela huna thlengta akut pha chil chak pharin achem pui chu han hum nget chau sawa son tlung lei chu han sat ta ngeng maya achem pui hlai thalep phlop chu sat pil ta der mai asat lai lo mutu ho chun lo duala pumro lama te chiani lo ma se Tlangpela hi zalir ai chuan alang te hreta amai ro chu thatho ngai in el omni khuwa hian a thian pa hi khum du ngai reng lova ama ai hian zalir hi chak jok thanin thang fo rengani
an kho hung na chu siam belte chiam po lo ngai lova nun chan zira in fiam pa chung chuan an zo fai ta der maya chun chofa khun vela chuan an chua chan beran zo to sia wang chuan an hanin au khoma ram noi mun rem laya chuan wal upa ho chuan in elna thiang liman nei pui don ani silai ka ero athomanat emo wangin an titel ngam talo zoka thal le fei chempui mangat langwal ho in elna turani khol buan le khua in elatrul chang po an chet sual lo na turin mani theina le thachak na tak tak lan tir hunani thule tuma in mani thian te ngei po hla thlem oyani lo thu chun soi sa veka inti siak na chu mun nga laya nein wal upa le pasal tha ho chun in semdar veka kho chung veng then angzel chuan inti siakin atopati thaber zel pani thlang chuak le in chumi te pani chun vaya mu lai nge in anin el le don ani thalka le feikho anin el masa a mol veng atangin lalfa pa sai ngur le dar nu na chu than chu ani in Tlangpela le zalira sanga le soya veng dang atangin mi pali an ron thlang chuak ta boka valupa ro chu chuan cha chhun an fak zetanga chofa khama in el na chu chun zomani tur thu ran soi lo lawa an chol na pi mai lui te tui thiang kak mai be chan chuan cha chhun fakin choyan siam fel vek to nu chuan tuma bar om talo chuan an ngak ta thupa an pasal tha te le wal upa te bar hunan lo nga kani wal upa te le pasal tha te po chuan hrathiam takin an bar ta a an nau te pur thatman lo hlavin ti chungin muang chang chuan an eya tlangwal hoiro an maba kanin elna tur chuan amol deuh nge moni an eidon chawe moti lai chuan an tho ta zung zung mai pasal tha le wal upa ten tho meu chuan an eina seng fel tumin an lo ngak thap to zo kani vaibel zuk siam pa in an fop khu hlua a then in fiam lo in koi zar zar tok la bolo vaibel beng khatan zuk zo chuan anin elna tur chun tan le don ta tlangwal som veng sang sang mi chu ding tlar thapin hlam som ni vel hla an ka tur chu tarin lalmul veng atang kap tanin anin elta a ma ni veng tana thom lo chu hlu zelin atopati tha panga thlan chu zinga chuan lalfa pa sai ngura po latelin veng hluna tangin sanga pem thar veng atangin nei lala zalira le Tlangpela an ni boka an ka tur po tlema ti hlale hretin alang ve hi ni tangota heta tang hian thiam zual pathuma tangin pakhat an thlang chuak le don ani mi panga zinga tang chuan lalfa pa sai ngura le Tlangpela sang khama an lang tanol mai le anin ka siak na tur hi ran laka siam le in mitra le khomu fia mai ba ka them thia mangai tak zet to ama sabera lalfa pa sai ngura chuan ka pin an thil tar fu lo dewin an tar na thingero akap khem sok mai ani anunga kap tu ten an ka dana zirina lalang theitlat bok chuta sang khama huna lo thlenga an tar na thinga fu phatatlat lo mai molveng hola an lo aw rui mai sia atop bera Tlangpela huna lo thlengta ngun lutuka tin po hian alang lova athal ngul bial pap khopa kuain athal fang chu ving chuak ta fuwa mai an thil tar lai taka chuan ava fu ta chat maya alo en tu te chun thum huka ama berla chuan ka zo rual khan ain her sandai le ngala an thum huk zo khan zalira churon dok zokina thian pa chu choi voka pasal tha Tlangtin le mual tin chui pel don chiang khop mai en tei thal fang bur na so tia kok wa chung chuan ngat le ta a en po en lem lo chuan hlirnok ka thela ni mo alo tiliam puata an valu pa le pasal tha tlangwal ho ngei po chuan an chibai ta sapsapa ringleng long hian zalira chuan kha mo ka ti reng kha ka thian hian a theina tak tak lan tir loin ming tha thimin khum tir thina atak taka chuan tu han tluk rual ani love apa khuma Tlangtin thang ti turani hi ati talo lawa zan lama in buan le in elna nei le tur chuan an hota a
mual veng tlangval dar nu na ero alungadam kim zan lo hle mai zan in buan na tal chuan tlangpela khum ngei tum chuan ain se ru ruta sau sawa si pui khua poin zoi zoi ma son ve zelin khual tual thang phak pasal tha chhiar tham nei lo ma se anma ni kho chunga in la huai sen tak tak le in buana phei chuan an kho then om te hne lo ne in ring hau lo kho patlangwal chak le in buan thiam pon lo chuak ve zela an tlangwal pakhat phung tiat loi lian ranga phei chu in buana thiam mai ba ka chak tham zeta palian ani bok nen ama mi chapo le vo pung tina chi lo ni pa boka ran ngau zon pa an che vel khua alakal lo na chu olen lai den chena fan tumin an lalfa pa ho te nen chuan an tei chuak ta te powa hetian chuan na lama po hian ne po nga in a thlen to na khua chu sopre thei thin hle renga Thingsen khua po an ron thleng ve ta hlol mai lal ina chuan ron kalin an ron kal chan te chu chapo zet hian a soilung lunga an pasal tha chakle khual thang buan tura ron kalan ni thu chen chuan a soya lalpa than ranga chuan a omdan chapo zet chungai theilo vioma se do ram ramin a pasal tha le valupa ten buan tualan chin fel thei ngei ring chuan an lo ho hun chu lo ngak ta topa tlaya khokul siam tu ho an lo hon chuan lal ina chin ril vat turin valupa le pasal tha ho chuan lal in chun pan ngala anol puero mani in lama an ho thunga an na tho dan lalpa an ril chuan ani po chu lom ngang mai ama lalpa jok chuan valupa hne na chuan ole alom om hle mai voin chu ke ni lampoin khual kan lo neya khual chiange khual thai ro ka se thei mai hau lo nakina tlang aurun au sela zolbuk lama tlangwal le kan mi chakte po lo in ring rude ula fuange ati chara valupa chuan lalpa hne na chuan ole lalpa khoilam khual ngen ni renga si pui ati time ni kha ama la chu phung tia loi hi ni rowa inaute ho po lo phim khur pui te ta ami zia en khan tu ma atina hre havin karing lowe mani chakna ma chuana he tiang kho fang du hi kangai na lo ve san pa ani ati deuh maka tlang awron awa khualan nei thu le zana in buan turani thu ran soita le amai ro chu zolbuk lama chuan nu nawon kalve theilo wangin lalmul lama in buan pui tur chuan an lalpa chuan thu lo chat fel reng to chuni in zanri ei kham chuan tlangwal ho zolbuk an loi kim tang mo tia chuan wal upa ro hluta chuan fuina thu soin zanina khol buan tur kan nei mela hetiang hunatan hian kan tlangwal te po inin buat sai ru reng thin ti ka ria athlamuan thlak thin kan ti zan ina kan khol buan tur te ke ngai dan chuan ne nge ngaya karuata achan chu khol pang jin satlia min ron tlo tu ni ravin kan khua min ron tlom tumaron kalan ni bera chuwang chuan mani tumpui te laka Thingsen tlangwal te kan tlom tur ani lawang chuti ruale ro chuan nung changmoi lo le kan khotlang ti mul pho thei turang chi laka chuan film thau kan tum don nia moi tak le dik tak si in ne na hi chan thei ti sharengila amai ro chu anma ni ron chet dan zirin Thingsen wal rual te hi engti kong ma in kan nung tol tur ani lo ti in han soi dapa wal upadang le pasal tha te po chuan ron soi zelin lenglen ara khuan meu chuan lal tuala mei pui eng hnoya chuan an thum mur to ani lalpa than ranga ero chuan atlangwal tele wal upa te churing tok ti hriat zet hian ain rol lang du hau lova an khual te zok chu lo dong songin tlom zok le chak zok din muna om lo theilo thina wanga chumi din muna eng zok po changse an din muna dinga pom thiam tur chuan a fui sau boka lalpa chu i kho buan chakte kan nei ring meu na nge chak zok din muna om chu kan thiam sa a tlom zok din muna om thiam tura min han ngen mok mai chu kan kal to le buan to khuwa tlom zok chan kan la chan lo wangin kan lo ngai tu tel hau le nem le ti in lian ranga chuan chak zok ngei in ring chuan lalpa chu han chal del deuh rama lalpa la chuan thutama chang du lo chuan ka khotlang wali buan huna hriat mayang chu alo ti du lek chawa
khual lampo lal in atangin an chuak ta a an hmel le hoi her chuan thingsen khomi pui chuan tham lo hmel ha viau mai si a an kho sak dan atang ngot po chuan ngai na lo fe chuan kat ngal zut mai le